Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tag nrho rau hauv Facebook thiab hauv YouTube no ne yom. Hnub no ces kuv yuav tuaj thaij tus me tub no na. Tus me tub no ces nws lub npe hu ua Vaj Lis no, nws yog Hmoob xeem Lauj. Nws mob mob nws lub plab tau 3 xyoos no yom, ces nws tsis muaj zog thiab nws daj daj kawg nkaus li na. Nws hais tias nws lub plab ces yeej mob, mob nruab hnub los nws yeej pw tsis taus, ho yog mob hmo ntuj ces nws lam pw ib hmo ib hmo no nws yeej tsis tsaug zog li, mob nws lub plab heev no na. Ces qhov no mus ces nej ho mloog nws hais rau nej thiab yom. Muab thaij tso no es yog tias nej leej twg ho paub thiab paub tus tshuaj uas zoo rau es nws noj kom nws zoo no los nej ho pab qhia thiab, qhia tuaj rau nws es nws ho mus muab coj los noj seb nws puas zoo yom. Nej ho pab qhia tuaj rau nws na, ho leej twg ho muaj dej siab ho pab nyiaj txiag no los yeej tau, leej twg muaj dej siab muab share mus rau cov neeg uas nws muaj lub siab dawb siab zoo ho pab nyiaj tuaj kom nws ho tau nyiaj coj mus kho rau tsev tshuaj no los haj yam zoo na. Ua tsaug rau nej sawv daws na. Vaj Lis, koj hais qhia rau lawv tias koj mob li cas. Hais kom zom zog lawv thiaj hnov. Kuv mob plab, kuv mob plab twb mob tau 3 xyoos no. Kuv niam kuv txiv nkawd twb, hais kom zom zog, twb tsis coj kuv kho hoom li os. Twb mob, kuv twb ua tsis tau. Hais kom zom zog. Kuv niam nkawd yeej tsis coj kuv mus kho, tsis coj kuv mus kho hoom mom li. Nyob zoo nkaus mob mob kuv twb ua tsis tau noj. Thov nej pab me ntsis nyiaj coj kuv mus kho hoom mom seb kuv puas zoo. Kuv twb muaj 16 xyoo lawm, tab sis kuv yeej zoo ib yam tus me nyuam yaus nyob, nyob. Hais kom zom zog lawv thiaj hnov. Kuv twb niaj hnub nyob taij kuv niam nkawd tas li, kom nkawd coj kuv mus kho hoom mom los, tab sis peb txom nyem, nkawd twb nrhiav tsis tau qhov nyiaj coj kuv mus kho hoom mom li. Txom nyem ces tsis muaj nyiaj coj mus hoom mom li na. Kuv niam yog peb niam tshiab, kuv twb tsis zoo hais lus ntau rau kuv niam li. Nws niam tso tseg nws thaum nws muaj 9 xyoos na, ces nws txiv yuav niam tshiab xwb yom. Tam sim no lawv tsev neeg muaj cuaj leeg me nyuam. Leej twg pab hlub tshua kuv, coj kuv kho hoom mom ib zaug seb kuv puas zoo. Tsis tau xav tuag, kuv twb mob ntev heev los li lawm. Saib koj tej caj npab koj yug kawg li. Twb mob kuv yug yug, twb mus tsis tau kev li. Mus kev los zoo nkaus yus twb tsis muaj zog. Kuv lam nyob li no kuv twb noj tsis tau mov, lam noj mov tuav plab tshaib, mob kuv lub plab tas li xwb. Yus twb tsis tau ib lo lus zoo ntawm yus niam yus txiv li. Txhob quaj. Muaj muaj mob ces niam txiv txom txom nyem ces lawv tsis coj mus kho li na. Lawv tej qhia tshuaj ntsuab ces muab me ntsis rau tsis haum ces nws yeej tsis mob ntxiv lawm. Nrhiav tshuaj rau kuv thiab. Kuv tsis xav muaj mob kiag li. Tab sis txoj hmoo yeej zoo li no. Koj mob koj mus kawm tsis tau ntawv koj thiaj tawm ntawv puas yog? Tawm ntawv kuv yeej mob kuv yeej kawm tsis tau ntawv. Ib tawm los nyob li no, kuv twb pab tsis tau kuv niam kuv txiv nkawd.